ሰላም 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 ክቡራት ተኸታተልቲ ሓበን ቤትና፣ ከመይ ትኾኑ? ኣነ እግዚኣብሔር ይመስገን ሰላም ኣለኹ። ንስኹም ኣብ ዘለኹሞ ሰላም ክትህሉ በዓል ሙሉእ ተስፋ እየ። በኣር ሎማዓንቲ ድማ ኔዘርላንድ ትግርኛ ሙሉኣት ሓሳባት ሒዘልኩም መፂአ ኣለኹ ማለት እዩ። ሰናይ ምክትታል። Kom je hier vaak? Kom je hier vaak? Kom je hier vaak? ናብዚ ቀጻሊ ዲኻ ወይ ዲኺ ትመጽእ ወይ ትመጺ? ናብዚ ቀጻሊ ዲኻ ትመጽእ ወይ ናብዚ ቀጻሊ ዲኺ ትመጺ? Nee, ik kom niet zo vaak hier. Nee, ik kom niet zo vaak hier. ወይ ከዓኒ nee, ik kom hier niet zo vaak እውን ክንብል ንኽእል ኢና ማለት እዩ። ንሱ ማለት ድማ ኣይፋሉን፣ ኣነ ቀጻሊ ናብዚ ኣይመጽእን እየ። Wie is dat? Wie is dat? Wie is dat? መን እዩ እዚ ወይ መን እያ እዚኣ? Dit is mijn vriendin. Dit is mijn vriendin. እዚኣ ኣፍቃሪተይ እያ። Ben je mee eens? Ben je mee eens? ትሰማማዕ ዲኻ ወይ ትሰማምዒ ዲኺ? Ja, ik ben mee eens. Ja, ik ben mee eens. እወ፣ ይሰማማዕ እየ። Moet je morgen werken? Moet je morgen werken? ጽባሕ ክትሰርሕ ዲኻ ወይ ክትሰርሒ ዲኺ? Ja, ik moet werken. Ja, ik moet werken. እወ፣ ኣነ ክሰርሕ እየ። Wanneer is dat? Wanneer is dat? መዓስ እዩ? መዓስ እዩ? ወይ ንመዓስ እዩ? Het is vanavond. Het is vanavond. ንምሸት እዩ። Wanneer ben je gekomen? Wanneer ben je gekomen? መዓስ ኢኻ መጺኻ ወይ መዓስ ኢኺ መጺኺ? Ik ben net gekomen. Ik ben net gekomen. ኣነ ሕጂ ኣቐዲመ እየ መጽየ። Wat vind je leuk om te doen? Wat vind je leuk om te doen? እንታይ ክትገብር እዩ ደስ ዝብለካ ወይ እንታይ ክትገብሪ እዩ ደስ ዝብለኪ? Ik vind leuk om te voetballen. Ik vind leuk om te voetballen. Ik vind leuk om te voetballen. ኣነ ኩዕሶ እግሪ ምጽዋት ደስ ይብለኒ። En jij? En jij? ንስኻ ኸ ወይ ንስኺ ኸ? Ik vind tv kijken leuk. Ik vind tv kijken leuk. ኣነ ቴሌቪዥን ምርኣይ ደስ ይብለኒ። Kun je zwemmen? Kun je zwemmen? Kun je zwemmen? ሓምቢስካ ትኽእል ዶ ወይ ሓምቢስኪ ትኽእል ዶ? Ja, ik kan goed zwemmen. Ja, ik kan goed zwemmen. እወ፣ ኣነ ጽቡቕ ገይረ ሓምቢሰ ይኽእል እየ። Hoe laat komen ze aan? Hoe laat komen ze aan? ሰዓት ክንደይ እዮም ንሳቶም ክመጹ? ሰዓት ክንደይ እዮም ንሳቶም ክመጹ? Ze komen om 4 uur. Ze komen om 4 uur. ንሳቶም ሰዓት 4 እዮም ክመጹ። እዛ 16 ጽሒፈ ዘለኹ ኣብ ጽሕፈት 16 ይኹን ደኣ እምበር ኣብ ኣደማምጻ ሰዓት 4 ኢኻ ተድምጾ ማለት እዩ። ከምዚ ኣቋጽራ ወተሃደራት ንብሎ ዓይነት ማለት እዩ። ናይ ሰዓታት ኣውሪደ ነይረ እየ። ከመይ ጌርካ ትጽሕፎ፣ ከመይ ጌርካ ትዛረቦ ገለ ዝብል ኣብኡ ከድኩም ትርእይዎ ትኽእሉ እቶም ዘይረኣኹሞ ማለት እዩ። Wat ben je aan het doen? Wat ben je aan het doen? እንታይ ኢኻ ትገብር ዘለኻ ወይ እንታይ ኢኺ ትገብሪ ዘለኺ? Ik ben mijn kamer aan het opruimen. Ik ben mijn kamer aan het opruimen. ኣነ ክፍሊ ገዛይ የጽሪ ኣለኹ። Wat heeft hij nodig? Wat heeft hij nodig? እንታይ እዩ ዘድልዮ ዘሎ ወይ እንታይ እዩ ደልዩ እሱ? Hij heeft nieuwe kleren nodig. Hij heeft nieuwe kleren nodig. ንሱ ሓደሽቲ ክዳውንቲ እዩ ዘድልዮ ወይ ዝደሊ ዘሎ። Waar kom je vandaan? Waar kom je vandaan? ካበይ ኢኻ መጺኻ ወይ ካበይ ኢኺ መጺኺ? Ik kom uit Eritrea. Ik kom uit Eritrea. ኣነ ካብ ኤርትራ እየ መጽየ። Hoe laat ben je hier? Hoe laat ben je hier? Hoe laat ben je hier? ሰዓት ክንደይ ኣብኡ ኣለኻ ወይ ሰዓት ክንደይ ኣብኡ ኣለኺ? Ik ben hier over 5 minuten. Ik ben hier over 5 minuten. ኣነ ድሕሪ ወይ ከባቢ 5 ደቂቕ ኣብኡ ኣለኹ። Hoeveel wil je betalen? Hoeveel wil je betalen? ክንደይ ኢኻ ወይ ኢኺ ክትከፍል ወይ ክትከፍሊ ትደሊ ወይ ትደሊ? ክንደይ ኢኻ ክትከፍል ትደሊ? ክንደይ ኢኻ ክትከፍል ትደሊ? ክንደይ ኢኻ ክትከፍል ትደሊ? Ik wil 20 euro betalen. Ik wil 20 euro betalen. ኣነ 20 ኢሮ ክኸፍል ይኽእል ወይ ክኸፍል እየ ዝደሊ። Wat doe je vanmiddag? Wat doe je vanmiddag? Wat doe je vanmiddag? ሎሚ ቀትሪ እንታይ ክትገብር ኢኻ ወይ እንታይ ክትገብሪ ኢኺ? Ik ga voetbal spelen. Ik ga voetbal spelen. ኣነ ኩዕሶ እግሪ ክጻወት እየ። Waar ging je? Waar ging je? Waar ging je? ናበይ ኬድካ ወይ ናበይ ኬድኪ? Ik ging naar de supermarkt. Ik ging naar de supermarkt. ኣነ ናብቲ ዕዳጋ ኸይደ። Wat zit hier in de tas? Wat zit hier in de tas? እንታይ ኣሎ ኣብቲ ቦርሳ ወይ እንታይ ኣትዩ ኣሎ ኣብቲ ቦርሳ? In de tas zitten schriften en boeken. In de tas zitten schriften en boeken. ኣብቲ ቦርሳ ጥራውዝቲ ከምኡውን መጽሓፍቲ ኣሎ። Het is tijd om te gaan. Het is tijd om te gaan. Het is tijd om te gaan. ሕጂ ግዜ ናይ ምኻድ ኣኽዩ እዩ ወይ ሕጂ ናይ ምኻድ ግዜ እዩ። Waar gaan we heen? Waar gaan we heen? Waar gaan we heen? ናበይ ኢና ክንከይድ? We gaan naar de stad. We gaan naar de stad. ንሕና ናብ ከተማ ክንከይድ ኢና። ወይ ንሕና ናብቲ ከተማ ኢና ክንከይድ። Hoe gaat het met je? Hoe gaat het met je? ከመይ ኣለኻ ወይ ከመይ ኣለኺ? Het gaat goed met mij. Het gaat goed met mij. ኣነ ጽቡቕ ኣለኹ። En met jou? En met jou? ንስኻ ኸ ወይ ንስኺ ኸ? Ja, het gaat ook goed met mij. Ja, het gaat ook goed met mij. ኣነ እውን ጽቡቕ ኣለኹ። Kun je het licht uitdoen? Kun je het licht uitdoen? መብራህቲ ክተጥፍኦ ትኽእል ዶ? ወይ መብራህቲ ተጥፍዮ ትኽእል ዶ? Oké, doe ik. Oké, doe ik. ሕራይ፣ ክገብሮ እየ። ከጥፍኦ እየ ንምባል ማለት እዩ። ወይ ከዓ oké, doe ik uit እውን ክንብል ንኽእል ኢና ማለት እዩ። Hoe vind je het? Hoe vind je het? ከመይ ረኺብካዮ ወይ ከመይ ረኺብክዮ? Ik vind het leuk. Ik vind het leuk. ኣነ ጽቡቕ ኮይኑ ረኺበዮ። Ik werk voor de gemeente. Ik werk voor de gemeente. ኣነ ንምምሕዳር እየ ዝሰርሕ። Neem dit medicijn in. Neem dit medicijn in. እዚ ከኒና እዚ ውሰዶ ወይ እዚ ከኒና እዚ ውሰድዮ። Is het ontbijt klaar? Is het ontbijt klaar? ቁርሲ ተወዲኡ ዶ ወይ ተሰሪሑ ዶ? ቁርሲ ተወዲኡ ዶ? Ja, het ontbijt is klaar. Ja, het ontbijt is klaar. እወ፣ ቁርሲ ተወዲኡ፣ ተሰሪሑ ኣሎ ንምባል ማለት እዩ። Je bent erg geduldig. Je bent erg geduldig. ንስኻ ብጣዕሚ ዓቕላም ኢኻ ወይ ንስኺ ብጣዕሚ ዓቕላም ኢኺ። Ik hou niet van veel praten. Ik hou niet van veel praten. ኣነ ብዙሕ ምዝራብ ኣይፈቱን እየ። Waar ben je nu? Waar ben je nu? ሕጂ ኣበይ ኣለኻ ወይ ኣበይ ኣለኺ? Ik ben op het werk. Ik ben op het werk. Ik ben op het werk. ኣነ ሕጂ ኣብ ስራሕ ኣለኹ። ኣነ ሕጂ ኣብ ስራሕ ኣለኹ። ኦኬ እምበኣር ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ ሓበን ቤትና፣ ናይ ሎማዓንቲ መደበይ እዚኣ እያ ነይራ። ኣብኡ ከሎ ከዘኻኽረኩም ዝደሊ፣ ሼር፣ ላይክ ከምኡውን ሳብስክራይብ ግበርዎ ኢኹም። መዓልታዊ ምእንታን ክመፀኩም ማለት እዩ። ሼር ድማ በለዎም እቶም ካልኦት ሰባት ዘይረኣይዎ ዘለዉ፣ እሞ ከዓ ነዚ ክረኽቡ ዝህንጠዩ ማለት እዩ። ምእንታን ክረኽቦ ማለት እዩ። ሼር ንበሎም ኢና እሞ፣ ኣብ ካልእ ቪድዮ ክንራኸብ ኢና። ሰሰናዩ።